bai miya horo chini Tiprasa rok chakra, chakrajwk rok, buma rok baksa chwngno loge rwna hinwi selfless borok train bai kosto khai phaikha hinwi khwnao. Ang bagwi tak chwngno borok bai malaina thangwi tongo. Borok tongma jagao teibo phai tongo. Hingke naigana borok bahai khe tonglai. Kosto khe tonglai tong hinwi khwnao. Hingke borok bai malaina hinwi phaikha. Tei oro de chini Tiprasa rok. Tongbai. Jotono khulumkha. Khum kaham. Kaham, yang. 2-2.5 kimi phaima nokhe chwng sadharon train o 2-2.5 din ni bagwi chwng kunu kosto kwrwi kha sir. Kok kwrwi, kok kwrwi. Hingke oro jotono chini buma rok, borok tini bai simi. Hingke chwng 9 tarikh o Kiron ni simi chwng thanglainai Jantar Mantar o. Boni pore chwng Pradhan Mantri Prime Minister sir songjaknai bubagra phainai. Hingke baksa phaikha, baksa ni borok bubagra phainai. Je phainai bubagra tini sok phainai, jotono bo 9 tarikh o aswk bo chwng kam kwrwi khe manjak lai. Boni pore manjakmani pore choba bwswk bai thakya kho, choba Delhi o phaimani abo kok kotor ya. Delhi o phaimani success ni bagwi Delhi phaimani success ya. Tiprasa phiyokjak hwnkhe Tiprasa ni manthai man hwnkhe success wngnai. Tiprasa manthai maya se jora twi Delhi pha mai himnai, rasta rok pha ma khainai, sara Tripura strike kheno ma khainai. Joto prokar chesta chwng ma khainai, tei chini kunu lama kwrwi. Aboni bagwi norok joto loge tongkhe, norok joto blessing ashirbad tongkhe, oboisoi o chobano pal khe chwng khainai success wngnai. Chwng Tripura kiphilma pore chwng achugwi tongya, bachwi tongya, movement ma khaisinai. Tangwi hwnmano norok buma rok, para o tang chanai rok, para o muikhum ni sok hal chanai rok, borok ano lama lama blessing hamari rwi rwkha. Twi se manwya, o hatai kotor rok, borok twi hwnwi hatai kotor rwkha. Churaibari, lai aswk jora twi. Chini truck driver khai chanai rok, taxi driver khai chanai rok, samung tang chanai rok, borok joto rang chubakha lama kwbagwi, kabwi mokol rok pai charwi, borok apple rok charwi, borok charwi. Gam bagwi chwng tabuk maya sak jora twi chwng choba ma khainai. Neta rok baksa khaikhe chwng Tiprasa pal khe ma khainai. Aboni bagwi norok phaikha, belai khe hambai. Ar norokno ang kebono bektigoto rengya, kebo norok nijini itsa bai bwkha bai se phaio. Aboni bagwi teibo omo o je choba abo khe kwthar choba. Je jaga ringjagwi sajagwi amtwi khe bono rwkhe se phainai hinwi samani abo kwthar ya. Omo khe kwthar choba nijini sak bai tini sai chwng phaimani. Ang bagwi norokno belai belai khe hambai, jotono khulumo. Ar plus 9 tarik o dhorna phainai, dhorna phai pore phuru phuru chwng teisa kok salai phini, ang teisa phai phini. Teibo kubuni rok phaijak, borok bai kisa malai gana. Hambai belai khe hambai. Hambai. Yang chakra sini hambai.